Zaga zomin, fura gór, fura sombot, kúci eri diyó de? No mato. Gas gusóla eri diyó de? Honikka kúci no óiye, tará ye hélla gorí táile tái fariyum falla. Bifodot fori giyói, za bok goi, manúic uggúa fari lainné. Dufér edde uçér. E tuli losé na, hítar lain tohón óiye, hañsur no zane de eçé, morok. Hélla né? Onora baade kessú no hók, añí munajat gorí diyum. Óine, tuáñrar hotá hunile sai. Hañsur no fare de íte laimme ká íte eçé morok. Hélla né? Íte búle laimme eri, dufi zargói, bason nan foros. Subhanallah bolen. Yián Islam. Bason na? Uçí baade mone hoó tará ítar kelat goli fiçá. Tuli baade mone hoó 11 zone baijjó. Alhami bine hoi, age tuli lo. Age tuli lo. Yián Islam. Morot, hañsuri no zara laimme ká. Ella no. Héndilla no. Zetún mazé dhak marer, añárar gór duar fura diye, hombol nai, gór nai, 4 lak tiya solor bosta hane farir, dudor fua uaicca mori zar, sinar mazé dud nai. Ó Ruáingga bái, zará Bangladecót giyó goi, tuáñra añárar bái no né, boin no né, añárare kessú di feço. Bidibi ar hañsé hoicce gai. Sai, edde Allar hañsé basi no faijjum. Za fari, tá sinta goijjó, hozzon loi share goijjí, zin sóiyi, zará goré, hélla manúic loi, hélla udum foriso nai, onorattú nai, boun nai, bái eggúa bifodot boijjé de bóle enkoi, hás manúicoré tui 500 de, 1000 de, hélla hoi fare de nai, hélla aiyó, alhamdulillah, 72,000 uiththé, hoza, 72,000 uiththé, kintu bidecóttu yó bout, bái, héntu hoi diye, héntu diye 30,000, 42,000 héntu. Uçí baade hísab goillám, 17,300 tiyar ocúd loilam héntu. Zin zin lage, ítar akkel hotá hoiyé de, beci biyaram loi, galam edde, 6-7 dine lobe zan, Flazil lobar uggúa. Uggúa dui tikka Flazil nai. Paracetamol kha, 12,000 tiya di ekká loi bóle zone. Héçe yó sóu asé de. 1000 tiya héçe no fadde. Uggúa paracetamol loiyé de bóle. Uggúa paracetamol Mogóttu, Mokfarattú zai loiyé de, tinnúa kala gas kuçi diyóre. Tinnúa kala gas kuçiyóre, hítar di feçe uggúa paracetamol loiyé. Etihas ín hoçé foiccí. Báffi ki ki lage, foramorco loiyé, zentú luwa foré. Asté asté aijjó uggúa mongú asé. Tohón foramorco gorí baade, héddur, zeddúr gorá foré, zar maiddóme gorá foré, héçe bútore foóñiccé, alhamdulillah, zeén diye amanotdar manúic, diye de íba moloi sáb no. Zará tór diye íba ki no? Sáf sáf al manúic, meçi haçe de éilla uggúa manúic. Bái, ei hísabe tuáñra eén no buzíba. Hóde íte nicá gaza hái íte ba, íte hélla no hoibá. Abbal ham goré, meçi haçe lo volunteer ham goré, gorib manúic. Kintu duk gorí há, 10 lak tiya dile yó 10 bosór baade dibo. Amanotdar asé né nai? Cúnar 10 tikol zoma dile yó zeilla de héilla dibo. Asé né nai? Asé awamor bútore yó. Añí di nize. Ar tiya no, dha uggúar manúic, eçé Bangladecót zettór mazé 17 salot aiccé, añáre raabari diye Morkozottún. Dhahattú hodún meheman. Huzur, unar sáte zaito óibo. Koi? তা ওদিকে যে আপনাদের চিনেন, ওদিকে যাবেন। ক্যাম্পে যাদের দরকার তাদেরকে দিবেন। Tarár tiya 17 lak, ho tiya? 17 lak tiya bajet. Toi añí tará sózon, "Huzur, de, আপনারা আবার যাবেন।" Zamo koi, "যেদিকে যান, আপনি যেদিকে যেতে বলেন সেদিকে দিমু। আপনি যদি বলেন হিন্দুরে মুসলমান, উনারে দিমু। One zibáre dahái do, añára onore biccác gorí, onore abar." One kiyamotor maçe tuñí juab diba. Ki hoó bála fisóttu? Diyum. Tuñí zodi sóiyi maincóre zodi asé de maincóre etim hoó de, óde dahái diyum. Añí ki diyum, kintu kiyamotor maçe tuñí juab diba. Tuñí juab diba. Héen goiyóre, hé duniyar mazé dite dite 2 din diye, tiya 6 lak basi asé. Zeçé zeçé diya foré, Zamtuli óite ikká ki uikká no zai. Kiyá no zai de ikká ar maa baf, ekena gucthí asé de tola beinsaf óibo. Ki óibo? Faijja zeçé héçe no zai. Kiyá? Muk sai sok sai ham óibo, berai dóribo, no zai ikká. Zeçé zeçé diya foré, héçe di baade 6 lak 30 házar tiya asé, ekzonor maa mara giyé. Ekzonor maa mara giyé. Hétunot zaga forer. Already hétunor mazé magoribottú tikot háraiyé. Rowana, tiya no niza. Huzur, আপনি এটা রাখেন। ভাই, আমি কিভাবে রাখবো? আমার ঘর ভাঙাচোরা। Berar gór, sónostánir gór. Huzur, zeta hók, sur dháñga de, cóntara zodi niya za, eta maf gorí dimu, raken. Apnare biccác gorí diye, añáttu sinta dóijje, atikka zodi bouwe sargán thani no fela. Asé né? Molor bouwe beggín abar buzurg no. Háli abar tuáñra tuilló di tara, yián haçi diyo, ar bouwe furi hombol no faibo. Bái, ki hoiye, molor bouwe maze maze bezal gore. Buijjó né? Añí de ar bouwe zodi atikka, héntu no fela amanotor jinis añí górot no rakí, añí tiañgún niza di duk gore 100 olare. Ki olare? Bengari sola. Deli ham gore 300 tiya hama. Héilla uggúa bengari ola uggúa bal manúic, tobolikor cómot accíla. Fas kamor mehénnot gore, kintu háñttu zana asé manúic bala manúic. Duk gorí hama, duk zedin gorí no fare, edin cak diya há fore. Házinna bazar aní, héilla uggúa Allar bondare tiañgún niza di. Hare di de? Moloi sábor átot no di, buzurgor átot no di, uggúa bal manúic, híba age gaza háito. Toboligor cómot 5 bosór de, héilla uggúa bal manúic, zibá duk gorí bengari sola, ar zonor gour mozur gore, maze maze meçi haçe. Dargúa haçi há, héilla maincóre zoma diya, zeilla di huzur, añí de rakiyum huzur, añí gorib manúic, honókkan Allar fáisala, añí biccác gorí diyum amanot, ar zonor tiya. Zeilla di héndilla ítara aiccé de 21 din baade, hodin baade? 21 din baade aiccé bar, añí ere dhairek Koksabazar lami baade fún der sokal 6thaye, huzur koi? Héen koi ebar tarare risib goijjí theka, añár górot no nizai, híbar górot giyí. Huzur, apnar baca na? Rakí nai. Keno, somossa asé? Koi, asén, ekzon héçe giyí. Bái, Soidul Islam bái, hoçé? Hoódde huzur, añí gari loi bari. Bái, ekkena dorkar, meheman aiccé, tuáñre dilam dua, ehón aigiyói. Duñri gari só aiccé, bengari só gaime sume. Bengari loi ki añça de? Maincór mal añça diriba duane duane. Hé tuñí tai bái kissá hoódde no, onorare ekka buzái de, añárar bútore zamila honnán yián dahái de. Añárar Rohingya bái endir bútore aijja hoddúr. Hé durot aái baade bái óiye ki diya? Tiañgún góttu niyala diye. Aní saidde tiañ héçe biza. Tiañ ki? Biza. Bái saidde tiañ thakot bazi giyói, tiañgún loi. Bái biza keno? Hoódde zor foijje de, ítar górot ki fore de? Telfal zaba di baade, gura gór guribar kina. Héddur tiañ nai, bái telfal, huzur zoma gorí no fari de, sargán telfal kini fella. Hé, uggúa maincór áte zoma di 6,30,000 Bangla tiañ. Yar ho bosór, 8 bosór age, 17 salot manúic aiccé de e bosór. Añáre 2-3 mac ói. Hé tunor maze tiañ, hé tiañ hín, hé tunot besara. Hoódde hoçé zila, folana zaga, héçe zore bizi giyói de, gola aijje de bóle. Zor fori ki ói giyé de? Bizi giyói, zotton kano goró, bái amanot zelle, zella táki giyói, añí honi fari bijje de. Añí honi fari bijje de, toi bodoli kano goró, huzur ókkole hoiyé de amanot. Añí huzurottú fúnni de, amanotor jinis dóri no fare, lari no fare, guni no fare. Hoódde huzur yiánore dhorai, ittaqullah. Allah Kuranot hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó imandar, añáre dhora. Hare dhora? Añáre dhora, yiánore dhorai. قال إني أخاف الله. Allare dhorai huzur, tiañ no guni, bizi giyé de hone fari no dóri. Huzur zeilla diye héilla di de Allare dhorai, hare dhorai? Toi bouwe keén goijje, huzur Allar kosom gorí hoódde, bouwe no zane, no zane. Góror bútore gura gór, durumola gór, bouwore no zane fán gorí salot cére tiañ gólai diyé de. Subhanallah. Atikka bouwe atikka tiañ dóribo buli. Hare hoó amanotdar? Lasottún ítara kessú hadiya diye íbare. Górgan hon gorí diye. Zikká bogói. Yián buzaitam sar. Zara tiañ loi dito aiccé, tara nizor tiañttún gari hóros dito. Nizor fokétottún nasta háito, bát háito. Ó lagor buñda zuguna nen turo dito. Bái, এখান থেকে টাকা নেন, পকেট থেকে নিছেন কেন? Tarattú tiañ fura giyói, bikace tiañ loi, dahaiya hín, hoçé giyói, bikace 5,000 tiañ loi giyói zabar cót, bikace góttu tiañ loi, gari bára loi, entú tiañ no lo, beggín Ruáinggare diye, ভাই, এখান থেকে রাখেন, বিকাশে নেন না কেন? Huzur gari bára nai, এখান থেকে নে, না huzur, এটা রোহিঙ্গার টাকা। সুবহানাল্লাহ বলেন। এটা রোহিঙ্গার জন্য দিছে, এটা আমাদের টাকা না, এটা সৎ মানুষের টাকা, মালদার থেকে উঠেছি। Gorib tuáñgor beggíne jumar mosjidor mazé tulli 17 lak tiañ. Beggíne faijja bout maincór tiañ, eçé házar maincór tiañ, beçiyaindor tiañ, beçaindor tiañ, huzur, nottul besar, hamful besar tiañ. Añárar Dhakar mazé eéner maiyafuainde kessú nai, nottúla di félaiye. Zerfor hambul kúli diye, burha kúli besi félaiye, bengari bece, marketor duan besi félaiye. Ruáingalla. Hé tiya, huzur, añárar zede Ruáingar diballa, e tiyattú zodi nasta hái, añára bát hái, gari bára di Allar hañsé juab diya foribo, añárar tiya añára hóros gorí, Ruáingar tiya Ruáingar. Subhanallah. Tarare hoó de Allah wala. Ó Ruáinga bái, gurufor komandari gorí, zimmadari gorí, aró zone tiya hái félai, hái félai. Kiyamotor maçor mazé tók de muzahát óiyum, zalemor adorot uça foribo. Mone rakíba, zimmadar mone gorí de, komandar mone gorí de, imam sáb mone gorí de, tobligor murubbi mone gorí de, bála manúic buli hoi de. Añáre bála mone gorí de, añí zodi hé tiyattún zodi ki gorí, amanotor hiyanot gorí dóile, hiyanot gorí dóile, Allar hañsé juab diya foribo, juab diya foribo. Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar zobot gorí hoór. Añí zodi 35 zodi tockilot Arkanor mazé cómo di dóile, tockilot dóile, Allah añáre mujahidor listot no tulibo, no tulibo. Añí cóhid ói no faijjum. Foror hók hoçé asé dóile. Mone rakíba, maf sai. Añí honó guruf nam dóri no hoi, zibá ók, ze guruf ók. Foror hók aiyé dóile. Komandar hare hoó, zimmadar hare hoó, komandar hare hoó, sinon né? Hoó de huzur hare hoó, لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله عنه. Allar Rosul ói giyói, hare hoiyé de? Añár fore zodi nobi banaibar Allah tákito, añí to nobir doroja. أنا خاتم النبي لا نبي بعدي. Añí céc nobi, añár fore nobi no aibo, no aibo. Zodi nobi banaibar táito aito, Allah añár adoror sáhaba Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Hé Umor, hé Umor, ze Umor kafer accíl age. Fore zaiyóre iman aní baade Allah eddur imanor kemot aní. En Umor, ze Umore fura duniyai añáre ek dogore kemot salai bóle. Saudi Arob, Mokkar president, Modinar president, Jordanor president, Bahrainor president, Yomonor president, Omanor president, Dubair president, New Zealandor president, Switzerlandor president, Iranor president, Afganor president, fura duniyai agagura Turuskor president, házara fura duniyair ek dogore kemot salai de uggwá Umor. Hé Umor, ekkán gótona hoil. Ó bazi ól, hé Umoror górot thiya hodún accíl? Ze Umor sailé cúnar falongot gúnzai faittó, fottí de ruz biriyani hái faittó. Hé Umor, Idor dui ek din age, hodin age? Idor dui ek din age, Hozorot Umorore bouwe hoódde, Id aiyér dóre, fuain furan hoór, fuain dóri furan hoór, iín loi keéngori Idot zaibo? Añár góror mazé raza aibó, razar górot ki aibó? Raza. Óite fare mulkor umottú aibó, Yomonottú, Umanottú, boro boro montiri ól aibó. Kiyá one president? Presidentor góror mazé cóño manúic aibó né dhoóñr manúic aibó? Dhoóñr manúic. Tar fuaindór horgún zodi fáça cúça de, hé, sommanor hóti óibo. Ó Khalifatul Muslimin Umor, ó president, Modinar raza, Mokkar raza, Jordan Bahrainor raza, bouwe hoódde Umorore, ekkán ham goró, fuaindúnore zure zur hoódde Idolla, e furan hór iín loi Idot keéngori beraibo? Manúic zodi añár górot meheman aile corom no dibo né? Tuñí corom no faiba né? Hedunor mazé bouwore sokor faní felai, ó holizar bibi ammar, tor hañsé kessú thiañ asé né? Nai. Añí Umor raza thík asé, añí Umor president thík asé, añí Umorottú eddur thiañ zoma nai, zoma nai. Añár futore, fuaindóre, Idor din hoór dibolla, noya hoór dibolla. Añáre Allah raza banaiyé, president banaiyé, muhábbot lage. Rosulottú kúci lagil, Abu Bokkorottú kúci lagil. Añí raza óiye Allah muhábbot goijjé, thík asé. Ó adoror bibi amar, añí Umor president, añí Umor Mokka Modinar raza, Turuskor raza, Yomonor Umanor raza, Jordanor raza. Añí Dubai raza, hor decor raza. Ó bibi, amar adoror bibi istiri. Añí Allaré sakkí gorí hoóidde, Idor din añár fuaindóre hoór dibálla ek dui thiañ zoma nái. Ó Ruáingga bái, zará asó hén mazi, sén mazi, zará asó kemp lidar, komandar, zará gurufór komandar, zimmadar, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Añí onorár ducmon no, onorár thengót dóri maf sai. Hozorot Umaror gótonagan fúno. Hé duror mazé bibiré hañdi hañdi juab de, bibi amar, añí fuaindóre Idor din hoór dibálla añáttu thiañ zoma nái. Tóile ki goittám? Idor din do meheman aibó, one ezzon raza, ek decor no, hor decor raza, Kholifatul Muslimin. Añár góror mazé montirir fua aibó, montiri aibó, oinno decor, oinno decor wazir nazir aibó. Añár góror mazé dami manúic aibó, añár fuainno zodi faça hoór loi Idor din, mehemanor muntu za, zodi fusár lo tuáñr fuain hó. Zodi fuain zodi onor muntu za, Idor din zodi muntu aiyé de óile, añár fuaindór faça cúça hoór, furan hoór. Faça zubba zodi deké de óile, faça zuta, faça fen. Onottú corom no laibó né, no laibó né? Añáttu corom no laibó né? Fuaindóttu sókor faní no zaibó né? Ó Kholifatul Muslimin Umar, ó amar adoror zamai, ó Kholifatul Muslimin Umar, ó Mokka Modinar president, onoré tóile añí bibi hísabe foramorco diyó, bibi de, ki gorítam? Kintu halali dibi, Allattú basibar. Hóde bái, zibá Baitul Malor zimmadar, háiddo montiri, híbar hañsé ceçi lego. Razaye lamar uore hañsé ceçi leker. Háiddor montirir hañsé ceçi leker. Ó Abu Ubaida bin Jarrah roziyallahu anhu, Rosulor adoror sahaba, tuáñr hañsé Baitul Maidulor menajar, tuñí zimmadar, tuñí beggínor focáconor beton do, fulicor beton do, tuáñttu añáttu yó beton lowa fore. Raza ek jinis, zimmadari ek jinis, armi fulicor beton de uggúa ki asé? Montiri ki asé? Ódode zimmadar asé. Hér bútore tuáñr zimmadar accíl de Hozorote Abu Ubaida ibnul Jarrah roziyallahu anhu. Ó Abu Ubaida, añí Kholifatul Muslimin hoóidde, añí raza Umare hoóidde, one ekkán ham goró na. Hoçé lekédde? Hoçé? Ceçit. Ó, añí, assalamu alaikum. Ó Abi Ubaida, Baitul Malor zimmadar, onor zimma óilde betonor zimma. Añí Umaror beton one do. Zedún president, zedún montiri asé, one beton do. Háta holom onor átot. Onor ekkán añí request gorír, añí Kholifatul Muslimin Umar. Ó Abu Ubaida, onor hañsé ceçi lekídde, añáre zodi farot dóile, añár fuaindór idom dibálla hoór nái. Edún thiañ añáttu zoma nái, añár fuaindóre idor din hoór ditam. Uggúa uggúa zubba kini ditam, fen kini ditam. Añáre one kessú thiañ do, diba de hañsá. Agami macor beton, ki lekí diya? Agami macor, aiyédde macor, añí raza hísabe añí beton fai, za fai. Añáre macor beton to loi félai. Agami aiyédde macor beton tún añáre oggirim do, age do. Samne macor beton no loiyum. Buzí faijjó niya? Aiyédde bout imam sábe noóile bifodot foille. Oggirim. Ar age, agami macor beton nun añáre do. Bagala ummate lekí aijjó. Iín loi añí añár fuainnún 2-3 din baade Id aibo. Fuainnúnor hók ditam. Ceçi hare di feçaiye? Fulicor don di feçaiye hare hañsé? Háiddo montirir hañsé. Di feçaiye menajar, Baitul Malor zimmadar, ceçi foijjé. Abu Ubaidar hañsé ceçi foijjé. Ceçi baade eçé gottún ceçi fori sai, "Assalamu alaikum, ó Rosulor sahaba Abu Ubaida. Ibnul Jarrah rodiyallahu anhu, añí Khalifatul Muslimin, añára agami macór thiañ gún do, samne macór thiañ no loiyum, añár fuaindor idor hoór ditam, añáttu thiañ zoma nái. Hétunor mazé ceçir oçá kuttú leger, ceçir oçá kuttú legiyóre thiañ no de, no de. Ceçi añáriyóre ze fulicor hañsé zibá di feçáiye, sahaba Rosulor rodiyallahu anhu, sahaba ibá aiyóre ceçi yián Umarore diyó, Khalifatul Muslimin Umar thiañ no de. Ki hoiyé, eçé hoiyé, one foro. Seçá kuttú leikké, uldha oçá kuttú. Fori zaadde, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum, Khalifatul Muslimin Umar." Mokka Modinar president, Afgan Iranor president, Turuskor president, Yomanor Umanor president, Jordanor president, fura duniyar president, ek decor no, házar decor president. Ó Rosulor adoror sahaba Umar, ó Umar, añí onottú ek lomboror maf sai, añí Abu Ubaida onor cóñço bái, añí montiri thík asé, kintu añár amanot, zimmadari kiyamotor maçe juab diya foribó. Hé hísabe añí onor hañsé tinnán sual gorír, e tinnánor zodi juab di faro de óile, añí onor agami macór thiañ di feçair. Ki hoiyé? Oggirim thiañ dir, héçe lombor. Onottú juab do ne, arekkán ceçir mazé juab do. Ki diba? Ek lomboror mazé one lekí diba de, añí samne ek mac ziyata tákiyum, basiyum. Subhanallah. One Umar, ek mac foijjonto basi táiba, no moriba, yián lekí do. Ó Rohingya bái, ó kolizar adoror, hoillar buru kolizar adoror bái. Añí Allaré sakkí gorí hoóir, añí onorar ducmon no, ducmon no. Añí manúcor, hono alemor, hono awam báiyor, mastoror, gurubor. Ar mone saáde fottí báiyain loi, fottí dolor báiyain loi. Ar dile saáde, añí Allar kosomer Kuran, añí dojji diba Kuranor mazé át di hoóir. Añí Kuran sakkí, eçé bekkín sakkí. Ar dile saáde, zedún ARSOr báiyain así, zedún ARSAr báiyain así, ARSAr báiyain, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, AROr báiyain, ar zedún guruf asé, átiyar dóijje fottí báiyain, bekkínore fuare loi ek dol gorí, zeilla niki sahaba keram Mokka hári loi Modinattú nai ekzon komandar Rosul. Añí mone saáde ekzon komandar ói, fottí dole buk bazai, Arkanot zai, Mok bagilla jihad gorí, maa boinaindóre zalime zulum gorer. Añárar gura gura boinaindóre raitta óile gaur uçé. Báiyaindóre zorai dóre tarare basaibólla, beimanor gulami ar no goríbolla, azadir batac saibolla. Beggín zaiyóre Arkan loi, añár mone saá Allar kosom gorí hoóir. Ei yián mone gorí, onoráre hoóidde, zodi Arkan só, zodi Arkanor azadir batac saito só, telfalor tolottú niyolto só, Bormaiya bacá yiánottú basito só, nizor dec ar Arkan hoibolla, Islami hókumot só, zodi Mokkar moton, Afganor moton dec só, ó bái, ek nombor, forore zulum gora bad do, ar zonor hók, iín ar iín ar zonor, yián zotodin buzi no faros, etodin sóiyi komandar boni no faribi. Buzíbolla toufik douk, Allahumma amin. Abbar bolo, Allahumma amin. Híkka no zai. Ó Khalifatul Muslimin Umar, Abu Ubaida ki leikké? Céçir mazé? Ek lombor or mazé one juab do, añí tiañ di feçai. Agami macor beton. Ek lombor or mazé one ek mac basi bade yián, samne macottún do basi bade yián. Nombor 2, agami mac foijjonto samne mac onore zonogone raza hísabe manibo de yián. Ki hoiya? 2 lombor, onore zonogone siyar or mazé rakibo de yián. One Holifatul Muslimin tái fariba de yián, zonogone rakibo de yián. Zonogone rakibo de yián. E dui hotá zodi juab do de óile, onore añí tiañ di feçar, tiañ di feçar. Céçi hoiccé goi. Sai bade ar kessú no ho. Holifatul Muslimin céçi sai, bouwor hañsé zai hañdir. Ó holizar bibi amar, ó adoror bibi amar, théngot dóri maf sai. Tiañ ó, tiañ nai, tiañ nai, tiañ nai. Ar fuaindóre dis ki hoidam? Samne zin yad, ya Id ziyan aiyér, yián or mazé horin loi beraito, ar bóle hoddin faribo no faribo. Ó fut, tuáñrar babottú tiañ nai, tiañ nai. Furan hor loi beraito, noya hor dibolla tiañ nai, fuaindóre buzai hois. Kiyá? Céçi bor. Ar adoror sáhaba, Baitul Malor zimmadar Abu Ubaida ki leikké? Ek lombore leikké de, añí agami mac basiyum de ho. Dui lombore tái siyaror kemota táibo de. Ó bibi ho, añí ek mac basibo de yián Rosul uddá hoi no faitto. Añí keéngorí basiyum, basiyum. Dui lombor, añí edde ailla zodi zonogone añáre no sa, añí raza no tákiyum, arezzon, ar siyarot arezzon. Añí e tiañ bóle añáre, añí keéngorí diyum? Añí zodi mori zai, yián mani Abu Ubaidar hotá óilde, añár tiañ hone fusíbo? Añí zodi mori zaigói, oggirim tiañ, tuñí zodi sóori no goró, e tiañ hone fusíbo? Tuñí juab do. Ó bibi, tui fuzi faribi né? Hoó, keéngorí fusiyum? Tuñí mori zaile, tuáñr oggirim macór tiañ añáttu kúñzile, Baitul Malot Abu Ubaida zodi kúñze, roziyallahu anhu. Hé hísabe, tóile tuiyó tá, fuaindóre ekká buzá, añí Umarottú tiañ nai, fuaindóre ki ditam? Noya hor ditam. Ó zimmadar báiyain ól, kemota ola báiyain ól, mazi báiyain ól, théngot dóri maf sai, insa gorí hoiyé de no. Ki juab diba kiyamotor maçot? Ki juab diba? Allar kosom, ekka ummika fissai mari no fariba. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ikkai te asami. Edike ai. Keéngorí juab dibi? Iqra kitabaka kafa binafsikal yawma alayka hasiba. De hisab, ki ki goijjós. Yar for misá hotá cúru goille matro, al yawma nakhtim. Mohór mari dibo, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Áte hoibo, thénge sakki dibo, goribi ki? Kuranor ayat. Huzur, hoide misá hotá no, no. Kuranor ayat. Alemottú fusárle aró alem asé. Kiyamotor maçot ki juab diyo? Zorra zorra hisab loibo Allah. Zorra zorra hisab loibo. Lekin Allah ere CC camera bosaiye. Ki bosaiye? CC camera. Wa inna alaykum lahafizin. Allah hoódde añí CC camera diyí duizon. Guinda diyí duizon, zin tui de no dehór. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Guindaye deké, ferista lekér, Allaye deké. Kiyamotor maçot memori dhukai dibo. Sá abar ki goijjós? Ki juab diba? Ó bái, ze bou fuaindóre ar zone zulum goríyore hók gottí hábar, hé fua beçiye sakki dibo tare jahannamot de. Hé fuaye sakki dibo, itare jahannamot de. Bouwe sakki dibo, beçare jahannamot de. Fuainde sakki dibo, babare jahannamot de. Muktodi sakki dibo, imamore jahannamot de. Pabilibe sakki dibo, netare, komandarore, mazire, motuwallire jahannamot de, komandarore de. Hududor óine sura Ahzab, 67, 68 nombor ayat. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Añí háiyi de no, zamaiye hábaiye de. Añí jahannami óiyi de no, zamaiye banaiye de. Añára goijjí de no, abbaye goráiye de. Añára no sini, abbaye hárami hábaiye de. Basi faribó né? Bái, guccó no onora, añí tuáñra beggúnor théngot dóri maf sai. Muhábbot gorí aiccó. Óito fare ahéri boyan añár yián. Abar aibar zonno biccác nai. Óito fare añár moot óibo, óito fare añár kanot óibo. Eddur. Hé hísabe muhábbot gorí hoóir, bái, dilor mazé gañthi rakó, incállah, zor hoóidde añí Kuran hádis dolil di. Kuran hádis dolil di, لا يدخل الجنة لحم. Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, ga uán no zaibo. نبت من سحت. Hozorot Jaber roziyallahu anhu, Allar Rosule formaidde, ó bái, ó amar adoror ummot, لا يدخل الجنة لحم. Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, no zaibo, yar mani ga uán no zaibo. Ze ga harami hái loi, ar zonor hók loire zuraiye, ze gustot, ze roktot, ar zonor hók, jonnotot no zaibo, kokone dhukbe na. Allah añárare buzibar toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe ki buzái de? Hozorot Umar Idor din fuaindóre hoór dibar kiná? Thiañ nái. Meheman aiccé Umaror górot, ar uggúa, ar decór uggúa baccá aiccé. Hána háito boiccé, mehemanor fuare nize boiyé no cúinno. Hána háito boiccé, boiccé de héçe, sáda hána, sáda cita. Niroc hána, ruthi. Hóde bái, gusso assá nuaibó, nuaibó iín loi. Hóde one raza no né? President, presidentor gusso górot ken bazi, sáda cida hána gusso assá nái, eilla hái de. Añí Umar eilla. Onoré no Allar Rosule hoiyé de, لو كان بعدي نبي لكان عمر. Añár fore nobi aibar táile Umar nobi óibo. Hén hoiyé, dui nombor mazé, لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze Umar rasta bái zaile, hé rasta báttu cóitan ar rasta bái zaito. Cóitanor dhoraite Umar, en uggúa hók decór raza, onor góror mazé gusso tusso nái, eilla hána. Añí saile fariyum. Sóolor gusso, uñçor gusso, rus birani, fottí din firizottú niyalai. Kintu kiyamotor maçot zodi Modinawala, Mokkawala, Yomonwala, Jordan, fura duniyar ummot zodi sákki de, añára gorib accílam, ruthi loiyóre dhail loi hái, Umore fottí din gusso di háiye. En zodi hoódde óile, añí asami boniyum, asami boniyum. Hétolla gorib obdel gorí hái de, subhanallah bolen. Ken Umar? Arekkán hoódi, Hozorot Umar Modinar bazarot giyé. Mu bañdá, ki bañdá? Mu bañdá, endilla bañdá ya. Endilla nekab diya. Uñçor bazarot giyé de, hone hondilla gorér, dalali talali gorér ni hísabe lagiyé de. Foóñiccé. Zaire hoódde, ibá hotiya uñth, 300 derham, hom tom asé né? Hotiya diba. Mu kúille. Abba, one fua ibá. One aiccé de hoódde, "Ó fut, tui hoódde uñth biyari óili?" Abba, one kessú tiya dile zamai, ammattú kessú loiyí, iín loiyóre 150 derham uñththúa loiyí. Leça, faça, saitthana bai uiththé de uñth. Ebbe háñçi no faittó, híbare loi balaiyí 3 mac. 3-4 mac balaiyóre besi de abba guná óibo, no óibo. Toi tui 150 tiya di uñth loi, 150 derham di loi, 300 derham. 50,000 tiya di goru 1.5 lak tiya di beci guná óibo na? No óibo. Loiyé Romzanor age beci kurbainna balaiyóre guná óibo na? No óibo. Kiyá? Híyan bebsa, híyan ki? Betal hodún asé, héilla jaiz nái de. Ki hoódde? Hozorot Umar ki goijjé? Fuare hoódde, "Ó fut, tui balaiyós thík asé, hábaiyós thík asé. Ó fut amar, thík asé. Ó fut, tui leça uñth, faça uñth, 150 derham di loli, 300 derham di bes, halal. Bebsa halal, 4 mac, 3 mac hábaiyóre balaiyós. Ó fut, halal thík asé, tolla halal no óibo. Kiyá? Tui zedún besibi, 150 tiañ loi, 150 derham loi góttu nizai, ziín loiyóre uñth loli, hé tiañ iín nizai faribi de, lafor tiañ zun, aró 150 derham, 100 derham, lafor tiañ górot nizai no faribi, no faribi, no nizai, Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis. Kiyá? Halali tiañ héçe diya fore, añí bebsa goijjí de, 3-4 mac hosto gorí uñth sorai. Héçe diya fore, bebsa halal, Rosule hoiyé, tuñíyo hoiyó, ó fut, bebsa halal, hoçé soraiyós, añáttu dek gorá zaga nái. Ó neta bái, tuáñrare hoiddé. Ó zomidar bái, motuwalli bái, zará zimmadari gorór tuáñra, zará dhoóñr manúic, zará insáf gorór tuáñrare hoiddé, guccá no óiyo. Hé hísabe, ó holizar bái, ó fut, tui de 150 derham diloli, 300 derham di besor, halali baza nái, baza nái. Hoçé beccós? Hoçé soraiyós? Hoçé soraiyós? Hoó, héen zettó hoiyé, abba, Modinar zagar mazé soraiyí. Hoçé soraiyí? Modinar cóñçor mazé soraiyí. Ó fut, iín to añár zaga no. Añáttu dek gorá zaga nái. Ar ekzonor zagar mazé soraiyóre uñth beccós de né, e tiañ halal no óibo. Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis. Foror hók. Hontú hábaiyós tui? Ar ekzonor bilot aile sorai. Ar ekzonor bermi hábai ham no óibo. Bermi hábai ham no óibo. Híbare hoó de Umor. Híbare hoó de Umor. Foror zagar mazé soraiyé de uñth halal no óibo. Tiañ zun loi, lafor tiañ nizai no faribi. Kiyá? Ar ekzonor zagat kiyá soraiyós? Añárar bútore asé né bái? Hé hísabe Allah añára fottí ekzonore Hozorot Umor rodiyallahu anhur moton Allah añárare sóiyi insáf goríbolla Allah kobul gorí louk. Allahumma amin. Añí onoráre hás gorí yián Dourabilor elakar, Mongdu Dourabil elakar maincé muhábbot gorí waz sóra diyé, kintu beci bák dahá za, bana waz sóra dile no óibo, bana mehfil dile no óibo, moloi manúic ókkolore dawot dile no óibo, bana hána hábaile no óibo, hána goillé no óibo, goijjé tiañ hóssa gorér, laf ki? Laf óilde waz sórar asól moksód, jihador boyanor asól moksód, Arkanot zaibolla redi on, Arkanot zaibolla bair on, yián óilde wazor moksód. Subhanallah bolen. Wazor moksód, yián óilde asól moksód, yián óilde ki? Asól moksód. Duwá fua, maramar duwá fua, jihador moidanot Allah basílor, hon hon jihadot zaiba, hon hon jihadot zaiba, beggún giyé ekzonor baf, ekzonor fua, ekzonor bái, ekzonor sasa, héçe fua duwá giyé, dui bái giyé, ya Rosulallah, añára jihadot zaiyum, añára jihadot zaiyum. Hétunor mazé ekzone hoódde, hoódde tui faribi, tui no faribi. Kiyá ekzon gaa dhoóñr, ekzon gaa dhoóñr, dhoóñr gorí loiyé, cóñço Rosule ki no goré? No lo. Cóñçottú lammu kandar. Ó Rosul, añí zaiyum, añáttu át zular, jihador moidanot beiman loi zuddó gorítam, beiman loi zuddó gorítam, mujahid bonitam, cóhid óitam. Hoódde tui gura, hoódde añár dhoóñr bái ká ibá ká loiyó, híte gaa dhoóñr, híte dhoóñr dahá za, añár loi kúci dóille no fare. Ki hoó bóle de? Buijjó né? Añár dhoóñr bái de gaa dhoóñr de, híte loi añáre boli dóille híte añáre no fare, híte norom. Ki hoó bóle de? Yián tani do. Híte norom. Onora buzón né ze? Cóñço báiye ki hoiyé ya? Dhoóñr báiyore jihador moidanot loiyé bái, cóñço báiye ki hoiyé? Hítare loódde Rosul, hítar gaa dhoóñr de, híte fiça. Kiyá? Híte norom, híte añáre loi boli dóille no fare. Híyan mani añí dóro añáre lo. Keén azzú só jihador moidanot. Cóhid óibolla, jihad goríbolla, Mokka hári loibolla, iman basaibólla, gura gura fuaindóttun. Rosule hoódde tóile saáb boli dóro sá, háre hoódde? Báiye báiye boli dóra di bóle. Gura báiye cóñço báiyore, dhoóñr báiyore hoódde, ó holizar boro bái, ó bodda, ó bái, añí Rosulore hoiyí de ekkán karone saá, añáre no felais. Tui zodi añáre boli dóri felai dos, añáre Rosule jihador moidanot zaito no dibo. Añí Rosulore jihadot zaibolla ekkán misá hotá hoiyí de. Kintu, ó bái, añí onore hoóir, añáre dhekka mari no felais. Ó bái, añí zodi toré dhekka maille tui fori zais goi. Cóñço báiye matá laga diyé, boli dóredde. Assá assá haré hoó, hán laga di. Boli dóredde eçé, engorí hanot át di baade, ó bái, añáre félai no dis. Añáre félai dile Rosule hoçé no zaibo, toré no zaibo, añáre raa dibo, tui zodi fori zos goi, noóile dini zonoré no zaibo, noóile toré no zaibo. Hé hísabe ó bái, hoóde ó bái, añí zai, tui ták. Cóñço báiye hoóde ó bái, tui zodi jihador moidanot zos goi, añí zodi tái zai goi, cóhid ói zos goi, añáttu gom no laibo, eka gom no laibo Modinat. Ó bái, añáttu dólla fet furibo, fet furibo. Añáre yó niza goi, ek lombor jihador moidanot tor fuaré zodi añí zai de óile, añí yó cóhid boniyum. Subhanallah. Jonnot añí faiyum, tui yó fabi. Dui lombor, ó bái, toré zodi honikka háitto aiyé, añí toré zodi fisóttu kuf mare, hítare añí hári fariyum. Subhanallah bole. Toré bol diyum. Tin lombor, añára zodi duizon ói, añára mujahid baribo, ekzon zitibo. Subhanallah bole. Niyot hoçé só, gura fua. Hén hoi, boli dóriyóre, cóñço bái zitte dhoóñr bái, laáittu Rosulor táiye, Rosulor táiye thík asé, duniyai solibo. Subhanallah bole. Aijjó ekka ekka accíl naki beci accíl? Ekka ekka accíl naki beci accíl? Bout beci taráttu aijjó accíl. Ek maiyafua duñrer, hoçé zor, jihador moidanot zan foribo, tor zamai cóhid ói giyé. Aró duñre, hoçé zor, jihador moidanot tor bái cóhid óiye, zan foribo. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor baba cóhid óiye. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor adoror fut cóhid óiye. Subhanallah bolen. Hé maiyafua íbar baf, bái, zamai, fua. Yar afon ki asé né? Sairjon jihador moidanot ek gúrottu giyói, yar fore yó duñrer. Ó boin, hoçé zor, tor baf ó giyói, bái ó giyói, zamai ó giyói, fua yó cóhid ó giyói, zan foribo. Hétunor mazé maiyafua hoódde osubida nai, tara beggín cóhid ó giyói, alhamdulillah. Subhanallah. Kiyá? Añí sair cóhidor afon. Añí ek lombor cóhidor zerfua, dui lombor cóhidor boin, tin lombor cóhidor bou, sair lombor cóhidor ma. Subhanallah. Sairgúa dhigiri faiyé. Hoó, kúciye háñcer. Te abar hoçé zor, cóhid ói giyé de kúci, giyói giyói, tarfore ke sókor faní, sókor háñcci de, añí sairjon cóhidor. Cóhidor ma, cóhidor boin, cóhidor zerfua, cóhidor bou, toi hañdor ga, hañdidde yíanor karone Allar Rosul cóhid ói giyói, etolla hañdidde. Fúinne hanot abas, kutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sáhaba kerame hoódde Rosul cóhid no óiye, misá hotá hoiyé de munafiki. Hoódde aiyér, aiyér, duñri zai baade Rosulor zehón dekké, alhamdulillah, beggín asé assú. Subhanallah bole. Kintu nizor baf giyói, fua giyói, bái giyói, zamai giyói, kiyá? Kintu Rosul asé hoódde beggín asé, alhamdulillah. Yá aiyó, ó ma boináin ól, Allar Rosule yián hoiyé de, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Ottún foijjonto imandar, mumin, dabi goille no óibo, no óibo, no óibo. Añí musolman, añí mujahed, কখনো হবে না। Añí Arkanor fua, no óibo, añí Arkanor boin, no óibo. Zottún foijjonto nizor zamaire jihadolla toiyar no goros, honodin ói no faribi. Añí Arkani, añí musolman, nizor fuare zottún toiyar gorí di no faros, nizor báiyore, nizor bafore, boyos thík asé de óile bafore redi gorí de. Bafore hoó, zamaire de, fuare de, báiyore de, ó fut, Arkan ar, ó fut, Busidong ar, Rasidong ar, Coktor ar, Mambara ar, Fattorkila ar, Aikkaf ar, Mongdu ar, Tombazar ar, Busidong ar, ó fut, Boli Bazar ar, Caf Bazar ar, Foira Bazar ar, héçe zedún maa boináindore zulum gorér, zorai der, hín añárar maa boináin, añárar goríbolla maa boináin, tarare basaibálla ó fut, tore añí biyaiyí de, eçé Kutufalong market goríbolla no, tore biyaiyí de, Boli Bazar market goríbolla no, tore biyaiyí de, sakori goríbolla no, tore fonná banaiyí de, morotfua hísabe tore añí dud hábai, Toré aññí feçot loiyí dé, dud hábai, lalon malon goijjí dé, toré maiyafuaindór fare fisé fisé sóori goríbolla, thiañ háibolla no. Ó fut, toré aññí banaiyí dé, alem banaiyí dé, bana imamoti goríbolla no. Ó fut, toré muhaddes banaiyí dé, bana Buhári foraibólla no. Ó fut, toré aññí háfez banaiyí dé, bana tarabi foraibólla no. Ó fut, toré aññí maistor banaiyí dé, bana sár óibolla no. Injiri sár óibolla no, bana maistori goríbolla no. Ó fut, toré banaiyí dé, ek lombor Arkan azad goríbolla, maa boinaindóre basaibólla, zolor de onniyai óibolla, dil cánti goríbolla, Arkan hári loiyóre gulamittún basi, zodi cóhid óile, aññí cóhidor maa óibolla toré biyaiyí dé. Subhanallah bole. Ó maa boinain, zamaire ejazot do, nisil ó, fuare ejazot do, nisil ó, bafore ejazot do, nisil ó, báiyoré buza. Báiyoré buza, zodi no buzos, imandar dabi no goris. Imandar dabi no goris. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Hozorot Anas rodiyallahu anhu, sóiyi sáhaba rewayot goijjé. Hé hísabe hoódde, ó maa boinain ól, ó bazi ól, ó báiyain ól, zeilla niki Salahuddinore hoóil bafe, ó fut, yá gura, tui kélar moidanot ká, abba said diri ekkena kélai de. Ó fut, toré aññí kélaibolla biyaiyí dé no, hoódde íbar nam Nojimuddin Ayyubi, rahmatullah alaih. Ki nam? Nojimuddin Ayyubi. Hoódde, ó fut, aññí toré biyaiyí dé, zormo diyí dé, lalon falon goijjí dé, toré fali dé, ekkán uddecco ki? Baitul Mukaddas hári loibolla, Mosjide Aksa hári loibolla, Israilottú beimanottú hári loi azad goríbolla, toré aññí folo, toré biyaiyí dé. Ó Salahuddin, mone raik, Henry Durdi fua, imanor jozba loi, maye jozba tuli dito, hazina binna, jihador hotá hoito fuare, uskani hotá hoito, imanor hotá hoito, Hozorot Hanzalar, Musab bin Umairor, Hozorot Yaser, Amr bin Jumuhur, Hozorot Hamza, Haled bin Walid, Hozorot Umar, Hozorot Abdur Rahman, héndilla sáhaba keramor itihas ókkol tuli dóitto, hoito Hozorot Hubaibor, sáhaba keramor, gura gura sáhabar, leng sáhabar hotá ókkol, Amr bin Jumuhur rodiyallahu anhu, tarar hotá hoi, uskani hotá hoito hare? Maye Salahuddinore, baf Nojimuddine hoito, ó fut, Mokka keéngorí loiye, hoi faron né eéngorí, hare buzaito de, sebok dito fuare. Ó fut, Haled bin ekzon, Haled bin Walid ekzon, Jordanore bou takar dil de Muktar zuddor mazé, ó fut, nouwan tolowar báñgi felail, Haled bin Walid ekzone azad gorí felail. Ó fut, 60,000 kafer loi Haled bin Walid ekzone gil de, 60 zon loi ekzone durai de, ó fut, 60,000ore, 60 zon loiyóre, héçe uin beggín fisone. Ó fut, Haled bin Walid rodiyallahu anhu ekzone nouwan tolowar báñgiyóre 2 lak beimanore jahannamot diye kessú dabaiye, Jordanot bou takar diye, tottú hári lowa foribo, tottú Folostin hári lowa foribo, Mosjide Aksa, Baitul Mukaddas, beimane fecab gorer, hári loiyóre azad gora foribo. Ó Salahuddin, monot raik, baf duniyattú giyói, maa giyói, fua thennin de, himmot gore, dua gore, mamur, sattoro, mujahed, hozzon toiyar goijje, arek dinot de aiyó, کہاں جا رہے ہو؟ فلسطین میں۔ کس لیے؟ آزاد کے لیے۔ مال کیا ہے؟ درکار نہیں، درکار نہیں۔ وإن الله على نصرهم لقدير۔ اللہ نے کہا، پھر کہا، إن الله معنا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پھر کہا، إلا تنصروه فقد نصره الله۔ Agor honikka zodi modot no gore, اگر کوئی نہیں ہے سلام الدین کے ساتھ، دیش بھی نہیں ہے، مال بھی نہیں ہے، بھائی بھی نہیں ہے، بہن بھی نہیں ہے، إن الله معنا۔ لا تحزن، إن الله معنا۔ کوئی نہیں ہے، ہاں، اللہ ہے ساتھ ہمارا، اللہ ہے، انشاءاللہ۔ Hén hoi tolowar átot loi Salahuddin giyé, híbar nam óilde Sultan Salahuddin Ayyubi. Subhanallah bolen. Babar nam Nojimuddin Ayyubi. Uggwá fua Folostin lati mari hári loi bou takar dil de direct. Híba óilde morotfua. Baf maiyó tattala morotfua, ei morotfua sóiyi, fuaiyó sóiyi, aijjó hoó, Folostinor eçé toblig jamaat aile hoó bole, e Mosjide Aksar dháke zaile bole awaz aiyé fán lage, ارے سلام الدین کہاں ہے، سلام الدین کہاں ہے؟ Awaz aiyé hoódde. Héndilla bazi ól, añára Ruáingar feçor bútore, Kutufalongottú Nasarifak foijjonto héndilla uggwá fua no biya. Nái. Ó maa boináin, dud hábaiyó de éçe bútore, fuainné dud hábai, haré hábaiyós, kiyólla hábaiyós? 2 bosór. Feçot kiyólla loiyós, hálla loiyós? Zonom kiyólla di, hálla di? Ki haze? Market goríbolla, sakiri goríbolla, bana imamotilla, bana madarasalla, bana thiañlla, ke bana bidecót zai thiañ hamaibólla, saraibólla, dhoóñr óibolla, dhoóñr óibolla, kiyólla? Bol fori giyé. Kiyólla? Kiyólla di? Bái, yián buzá de, kiyólla fuain biyaiyí de, kiyólla elóm foijjí de, kiyólla aziya eçé sakori kiyólla? Hoóde huzur, zedún goribi gór, tarforeyó bacá, tarforeyó dhigiri 11 loiyós, tarforeyó Bormaiya. ID card 14 wan, tarforeyó Bormaiya. Bilding 10 tola, tarfore Bormaiya. BMW gari asé, tarfore Bormaiya. 10 kani zaga, tarfore Bormaiya. Dhaka, Cox's Bazar, Sitang bilding, tarfore Bormaiya. Kanada, Amerika zai bilding goijjós, toó Bormaiya. Asól kard no dibo. Ze tui zin goribi gor, hé hísafe, ó bazi ól, gairot asé dóile, soittobadi morotfua, hízara no, adá hízara no dóile, Allar loi wada goríyore, Arkan hamara hai, Arkan añárar, Arkan beimanore no diyum, Mog bagire no diyum, añár biça, añár dec, imani hókumot solibo, Mokkar dóil, Afganor dóil, imani hókumot solibo, Afgan dóil azad óibo, maa boinaindóre Mog bagi gaur uçér, añárar kolimawala bái boinaindór, Busidongor, Rasidongor mazé añárar boinaindór, añárar maar gaure Mog bagi beiman uçér, uiththó no diyum, zará zulum gorér, bukottú hári loiyum, hári loibolla, azadir batac háibolla, mujahede dhak marer, fottí din dhak marer, taráre bol dibolla, mujahedor fuare buk bazai, Arkanot zaiyóre, añár Arkan óibolla, imani hókumot solaibolla, Islami hókumot banaibolla, maa boinaindóre basaibolla, hon morotfua, soittobadi Allalla asó dóile, adda hosai. Allalla né? Sóiyi Allalla né? Nare takbir! Bol, nare takbir! Nare takbir! Eto aste keno? Bukki morotfua né? Mog bagir egan ana dilo né? No táile abar hon. Nare takbir! Nare takbir! Añára Nasari bagedde Kutub Alom óito loi. Fura duniyat zedún asé Rohingya, beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Allah añárare beggínore buk bazai, fottí dolore ek dole guruf banai, sina bazai, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Zerbadi asé bolla eçé. Añárar dec honnán? Buzí faijjó ebar, ho guruf tuáñra? Hínsa asé, Kutub Alom. Kutub Alom hínsar bacá asé, buzá giyé TV tower asé. Tuáñra ki niyot aiccó? Buzá giyé, Allah añára fottí ekzonore sóiyi ek dol banai, mujahed óibolla, hízara no óibolla, soittobadi Arkani óibolla, nizor baf boinaindóre basaibolla, zalemor hátarot no uçí, soittobadir hátarot uçíbolla, Abu Bokkoror hátarot, Umoror hátarot zaibolla, Abu Jehelor hátarot no zaibolla, soittobadi mumin, Allah de Rosulore razi goríbolla, Allah beggínore fañs wokto nomaz, Rosulor torika loi, poripurno iman loi, duniyattú zaibolla, Arkanot zaibolla, Allah añárare kobul gorí louk. Allahumma amin, Allahumma amin. Wa akhiru dawana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggíne istigfar gorí ekbar. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Toi guruf zeto óibo kena istigfar ki forok niki? Istigfar foitto dego bazi, hodún foille hodún no foro. Bái, waz sára di diba né ki nam? Hé? Ki nam? Hé? Bái, thaim fura giyé. Incállah. Ei zar, ho gonta goijjó hoibar né? Tiya 15,000 diya foribo, oinno huzure de de hísab óile. Góri saiyó no né? Oinno huzur saiyó, agottú añáre zaiba de aidda aile ar huzure no zai ho gonta gore. Thaim saiyó no né? Hare, to mani moza lage, muhabbot lage hísabe thaim bari fela duwa. Yíano thík asé, zare muhabbot la, te galali goille adolla. Zare muhabbot la, tar hotá fúnile hom ói fela lage. Allah báiyaindor muhabbotore Hé hísabe buzí faijjí báiyaindór muhábbot asé dé baçír dé laiggé. Báiyaindór muhábbotoré, ó Allah, tui kobul gorí lo. Allahumma amin. Ó maa boináin, onorá fúinno, fuain toiyar goríba, eddúr añár boyan yián. Las. Fuain toiyar gorí dé, zamai toiyar gorí. بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب العالمين، ó Rohman, ó asmanor malik, zominor malik, hayator malik, moutor malik, jonnotor malik, jahannamor malik. Ó Allah, 16 lak Ruáinggare border tábai faredde malik. Ó Allah, añára tor hañsé kóma zari, kóma zari. توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó Allah, guná goijjí zibone gorbó na. Añáráre maf gorí de Allah. Añárar dhakottu naibe rosul ulamaye keram, samne ulamaye keram. Ó Allah, añárar dhakottu alem, naibe rosul, Kurani hafez, toblig wala bái. Ó Allah, iskulor mastor, daktor. Ó Allah, ó Allah, zará hoctho gorí sakiri gorí, fottí sirnir bái. Ó Allah, fordar bútore maa boin, Bangladecor estaniyo maa, estaniyo boin, Bangladecor estaniyo bái, procacon bái. Ó Allah, beggúne hát tuille. Ó Allah, beggúne hát tuille. Tottú zar sókor faní fosóndo na. Ze alemor, ze hafez, ze mastor, ze bái, ze mujahed, ze maa boin, ze mazi, ze mutuwalli. Ó Allah, ze estaniyo bái boin, ze procacon, zar sókor faní zara fosóndo na, tar uzu añáráre maf gorí de Allah. Ó Allah, toi zodi gom no la, Modinar uzu sai maf gorí de Allah. Ó adoror Rosul, cuaikka Rosul, zibone ekbar Baitullar gelaf dóittam, Rosulor rouza saitam. Ó Allah, zibone ekbar kobul gorí lo Allah. Fura duniyar musolmanor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, zará duniyattún giyé goi, zarár maa baba duniyattún giyé goi, zedún mumin muminat, kolima wala musolman, koborore Jannatul Firdous banai de Allah. Ó Allah, hás gorí Solimullah bái, ó adoror Solimullah bái, ó Allah, tottú fosón lagí de ítare. Ó Allah, nizor edún tiya hóros gorí, ó Allah, hotogula maikani fendil gorí, ó Allah, hana ba ulamaye keram murubbi dawot di, Cót házar manúic tuille. Ó Allah, ódur manúic no gúm zai. Ó Allah, fottí ulamaye keram, hafez, daktor, mastor báiyain, Ruáingga mozlum maa boinor estaniyo bái, estaniyo boin, en uggwá bái nai boin ar no tule. Duandar, ó Allah, ofis bondo gorí, ó Allah, Kuranor mahfil fúinna át tuille. Ó Allah, edur manúicor bútore ki uggwá attor banda nai? Honó zorur huzur zai e Solimullah báiyor Kurani mahfil kobul gorí lo Allah. Hotár mazé bul óile maf gorí de Allah. Tor Kuran edde tor Rosulor hadis bul óile maf gorí de Allah. Ó Allah, añára bekkúnore fañs wokto nomaz, sunnot wala zibon bebosta gorí de Allah. Ó Folostinor musolman azad gorí de Allah. Fura duniyar musolmanore azad gorí de Allah. Ó adoror Arkan, ó holizar Arkan, holizar Arkan. Ó adoror Arkanor zomin. Ki bái, ki bafe tore fai, tore fai. Ó Allah, añárare Arkanolla jan dibolla, mal dibolla, kurbani dibolla asmanottú kobul gorí lo Allah. Forbacot, decot, bidecot Ruáingga mozlum bekkúnore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, zedún forbacot, bidecot, bair decot jane male thiañ de, rotor amanir thiañ, mujahid báiyaindólla, eçé kemfot der mujahid báiyaindólla der, tarár jan mal kobul gorí lo Allah. Kemfot zará asé taráre, bair decor mazé Bangladecor bout báiyain asé, boinan, tará yó nosurot goré thiañ de. Bangladecot geramor musolman, kolima wala bái boin, tará yó nosurot goré. Ó Allah, Bangladecor estaniyo bái, estaniyo boin, focacon, zonogon, taráre Arkanolla mujahid hísabe kobul gorí lo Allah. Ruáingga mozlumore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, nizor adoror zamai, adoror fut, adoror bái, adoror nati, ó Allah, bekkúnore al dile bidai dibolla tui maa boinaindóre hedayot de Allah. Añára bekkúnore Arkanolla mujahid banai de Allah. Arkanor azadir batas hábolla kobul gorí lo Allah. Añárare inca hasorot bair gorí felai, buke buke buk bazai, ek guruf ek dol banai, sahaba keramor moton mujahid banai de Allah. Asmanottú ki ki lager bebosta gorí de Allah. Ó Arkanor maa boinain báiyain, zará zalemor zulumot gaibottún, ó Allah, kudurotor át di hefazot gor Allah. Biyari madale cofa gorí de Allah. Hás gorí Solimullah báiyor monor acá, dilor acá furon gorí de Allah. Báiyor bidecor mazé forbacot asé de, taráre hefazot gor Allah. Forbaci bái boinaindóre hefazot gor Allah. Solimullah báiyore, ó Allah, zindigire, ó Allah, Hozrot Ali, Fatema rodiyallahu anhuma, tarár moton kobul gorí lo Allah. Tahajjud wala, Kuran wala zindigi banai de Allah. Ó Allah, tor hañsé aigile tor hañs to. Añára maa boinaindór mobail, añára morotfuaindór mobail, guná beggín dilit gorí di, sunnot wala mobail banai de Allah. Añára beggúnore fañs wokto nomaz, dawote tobligor mehénnot, solomor wala zindigi, ó Allah, tui añárare kobul gorí. Ó Allah, añárare Allah, moótor ottór mazé Mujahédor lestir mazé lesti tuli Allah, añáráre dindar imandar lestir mazé tuli kolima zari gorí diyo, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. آمين. اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.